Саха норуотуттан билим бастакы доктора, Саха университетын ректора, общественный деятель Авксентий Егорович Мординов быйыл төрөөбүтэ 115 сыла. Кини аатын сүгэр Тааттатааҕы лицей 30 сылын билим ааҕыыларын үрдүк таһымҥа ыытта. Сиһилии Тааттаттан Вера Матвеева кэпсиир. Эдэр чинчийээччилэр тыл үөрэҕэ, педагогика уонна уйулҕа, култуура уонна искусство, дойду историятын уонна кыраайы үөрэтии, айылҕаны харыстааһын хайысхаларынан арахсан араас ис хоһоонноох үлэлэрин аахтылар. Мин 5 сааспыттан саахымакка сөбүлээн оонньуубун, ол иһин спорт туһунан доклад талбытым, ону интэриэһиргээбитим. Мин тренерым Владимир Медеевич Таппыров. Кинилэр эһээлэрин бу Ойуунскай үөрэтэн оонньоппута, өй оонньуутун көрдөрбүтэ. Ол иһин билигин Таппыровтар удьуор саахыматчыттар буолан хайдан тахыбыттар. Хадаайы уонна Ытык Күөл төһө китиэрин туһунан түмүгүнэн Ытык Күөл более кирдээх, чем Хадаайы. Таатырга Ытык Күөл центрга баар, элбэх киһи, массыына эҥин баар. Оттон Хадаайы чуть ыраах турар, ол иһин ыраас, ол онтон муус ылыахха наада эбит диэн. Оҕо науканан дьарыктаныан баҕарар буоллаҕына, самостоятельно үлэлиэхтэрин наада, самое главное. Онон биһи ол өттүгэр кыратык кылааппыт быһыылаах үксэ учууталбыт эппитэ, учууталбыт биэрбитэ диэн туохтаан кэбиһээччилэр. Онон оҕолор бэйэлэрэ ылсан үлэлээстэхтэринэ кэнники өттүгэр студент да буоллахтарына наукаҕа чинчийэр үлэҕэ киирсэн барыахтара этэ. Онно туһалаах бу конференция. Эдэр бөлүһүөктэр Авксентий Егорович үлэлэригэр тирэнэн аан дойдуну быһаарыы уонна уларытыы философията, саҥа кэм киһитэ, сахаларга философскай санаа үөскээһинин тула бэйэлэрин көрүүлэрин үллэһиннилэр. Бэйэм философияны үөрэтэн хаалаабытым. Хаамай бастаан үөрэппит, аахпыт, көрбүт философым Фридрих Ницше буолар, оттон дьиҥинэн ыарахан философия хаҕылыыр дьоннорго. Но мин бэйэбэр чугастык ылынан подростковый период кэмигэр аахтаҕым юношеский максимализм егин ол иһин нигилизм бэйэбэр чугастык ылынар этим, оттон билигин итинник буолла. Ол иһин билигин бэйэм саха норуотун улуу философ улуу философтарын философияларын үөрэтэ сатыыбын. Норуот кэскилэ ыччаттан тутулуктаах. Кинини дэгиттэр сайдыылаах гына иитии сүрүн сорукпут. Чэлгийэ сайдыы төрдө төрөөбүт тыл диэн Авксентий Егорович этэн турардаах. Онон маннык ааҕыы кэнчээри ыччаппытыгар норуот сайдар аартыгын арыйсар үтүө аналы тосхойор. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.